يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Иштта боккхий нах хьоахабар, да-нана хьоахадар, Дала Къуръан тӀа белгалдаьха хӀама да из. Дала йоах Къуръан тӀа, عز وجل: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه». Хьа Дала кхел яь, хьа Дала соцадаьд хьона гӀулакх дергдоацаш шийна мара, Ӏибадат шийна мара дергдоацаш. «وبالوالدين», даьца-наьнаца, «إحسانا», Ӏа дика дергдолаш Дала кхел яь соцадаьд хьона, йоах. «إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما». Цу шиннех цаӀ е уж шаккхе боккхаленга кхоаче, къабаларга кхоаче, «فلا تقل لهما أف», кӀордадаьд дош ма алалахь царга. «ولا تنهرهما», цу шиннена эгӀазло яь, цӀагӀа тӀа ма хьакхалахь, гӀар ма елахь, халахетар ма делахь. «وقل لهما», цу шиннега, «قولا كريما», сий долаш дош алалахь. «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة», къахетама хьай оагӀув ӀотоӀабе, царца кӀаьда хилалахь. «وقل», Ӏа алалахь: «رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Веза Даьла, зӀамига волча хана соца царна къахетам берах тара, хӀанз уж боккха хинначул тӀехьагӀа царех Ӏа къахетам белахь, Веза Даьла, аьле, из дуӀа делахь царна, йоах. Дала Къуръан тӀа цхьаькханахьа а йоах: «أن اشكر لي ولوالديك», сона хам белахь, хьай даьна-нанна а хам белахь. Пайхамарга хаьттар аьнна доагӀа, صلى الله عليه وسلم: «أي العمل أحب إلى الله», Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я, аьнна. Элчано аьлар: «الصلاة على وقتها», ший ха хӀама эттангехь хьадеш дола ламаз да, аьнна. «قلت», аз аьлар: «ثم أي», тӀаккха малагӀа я, аьнна. «قال», пайхамаро аьлар: «بر الوالدين», даьца-наьнаца дика хилар да, аьнна. Пайхамар волча, صلى الله عليه وسلم, цхьа саго тӀа а вена, аьлар: «يا رسول الله، أردت أن أغزو وجئت أستشيرك». Я РасулаллахӀ, гӀазот де ловш ва со, гӀазота аравала лов сона. Иштта хьогара пурам дехаш, хьоца дагавоалаш венав со, аьнна. «فقال», Элчано аьлар: «هل لك من أم», нана йий хьа, аьнна. «قال: نعم», йи са, аьлар цо. «قال», Элчано аьлар: «فالزمها», цо яххар деш, цунна мутӀахьа хилалахь, «فإن الجنة», ялсмале, «عند رجلها», цу хьа наьна когаш тӀехьа я хьона ялсмале, аьнна, пайхамаро аьнна жоп иштта да. Цхьаькханахьа пайхамар волча тӀа а вена, цхьан саго хаьттар аьнна доагӀа, пайхамаро аьлар цунга: «ألك والدان», да-нана дий хьа, аьлар пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «نعم», да-нана да са, аьлар цо. Пайхамаро аьлар: цу шиннена мутӀахьа хилалахь, «فإن الجنة تحت أرجلهما», цу хьа даь-наьна кога кӀал я хьона ялсмале, аьнна, иштта жоп деннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. عن أبي أمامة رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, цунах дийцад: أن رجلا, цхьа къонах, قال, аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, ما حق الوالدين على ولدهما, даь-наьна хьакъ дезала тӀехьа фуд, аьнна. قال, Элчано аьлар: هما جنتك ونارك, из да-нана хьа ялсмале а я хьона, из да-нана хьа жожагӀате а я хьона. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الوالد أوسط أبواب الجنة, ялсмален наӀарах шортагӀа йола, йоккхагӀа йола наӀ да-нана да хьона, аьнна, Элчано цхьаькханахьа жоп деннад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: رضا الله, Даьла раьза хилар, في رضا الوالد, да-нана раьза дергахь да хьона, وسخط الله, Даьла эгӀазвигар, في سخط الوالد, да-нана эгӀаздигаргахь да хьона, аьнна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الرجل, къонах, ليحرم الرزق, ризкъ Дала хьарам ду хьона цунна, بذنب يصيبه, цо даь долаш дола во хӀама бахьанца. ولا يرد القدر, Хьа Ӏоажал, къадар Дала хьона тӀа лаьрхӀа дола хӀама юхатохац хьона, إلا الدعاء, дуӀа мара. ولا يزيد في العمر, ханагахь хьо совваккхац хьона, إلا البر, дика лено мара, аьнна, Элчано белгалдаьккхад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من سره أن يمد له في عمره, ший ханагахь Дала шийна дика дар дийза саг, ويزاد في رزقه, ризкъангахь Дала ше совваккхар дийза саг, فليبر والديه, даьца-наьнаца дика хийла из, وليصل رحمه, гаргало хотташ хийла из, аьннад. Гаргало хоттар иштта доккхагӀа долча диканех дика да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: من كان يؤمن بالله, Даьлаца иман дилла саг, واليوم الآخر, кхоана доагӀаш долча къематденца иман дилла саг, فليكرم ضيفه, ший хьашаца лерхӀам болба цо. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر, Даьлаца иман дилла саг, кхоана доагӀаш долча къематденца иман дилла саго, فليصل رحمه, ший гаргало лоархӀийла цо, хоттийла цо гаргало. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر, Даьлаца иман дилла саг, кхоана доагӀаш долча къематденца иман дилла саг, فليقل خيرا, дикадар оалалда цо, أو ليصمت, е ший баге доал деш соцайойла цо, цхьаккха ца оалаш, йоах. Хьал Даьлаца иман дилла дале, кхоана доагӀаш долча къематденца иман дилла вале, дикадар алда цо, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха бокъо йий вай во дар дувца? Дикадар ала деза вай, дикадар хьоахаде деза вай. Нагахьа санна ший дикадар ала вӀаштӀехьа ца доалачо, ший баген доал де деза цо. أيسر العبادة, Ӏибадатах аттагӀа дола Ӏибадат ший баген доал дар да, аьннад. Баге юха кхабар да, гӀийбатах лоравалар да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من سره أن يمد له في عمره, Дала ший ханагахь ше совваккхар дийза саг, ший ханагахь шийна дикадар дийза саг, ويوسع له في رزقه, Дала ший рузкъангахь совваккхар дийза саг, وتدفع عنه ميتة السوء, во валар Дала шийх юхатохар дийза саг, فليتق الله, Даьлах кхералва из, وليصل رحمه, ший гаргало хотташ хийла из, аьннад. Цудухьа вайна тӀехьа да гаргало хоттар а, дика хӀама хьадар а. Нагахьа санна да-нана денна дале, цу даь-наьна дика хетар мишта дергда, из да-нана къинтӀера мишта доаккхаргда аьлча, цу дас-нанас лелаяь йолаш йола гаргало хьо хотташ вале, Дала цу дикангахь соввоаккхаргва хьо, из да-нана раьза дергда хьона. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من أعطي الرفق, кӀаьда-мерза хиннар Дала шийна денна саг, فقد أعطي حظه من خير الدنيا والآخرة, дуненах а, къематденах а дикагӀа дола дакъа шийна денна саг ва из. Нахаца кӀаьда-мерза хилар иззал хоза лаьрхӀа да. وصلة الرحم, гаргало хоттар, وحسن الجوار, нахаца вахар хоза дар, лоалахо хоза хилар, وحسن الخلق, нахаца хоза гӀулакх леладар, يعمران الديار ويزيدان في الأعمار. Хьа вахар тоадеш да хьона, дуне хоза деш да хьа из, къематди хоза деш да хьа из. Шинна метте вахар Дала хоза дергда хьа, уж моттигаш Ӏа хоза йой. الرحم, гаргало, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, معلقة, хьалъайилла ул шоана, بالعرش, Ӏаршанах. تقول, цу гаргалоло йоах шоана: من وصلني, со хеттачо, وصله الله, Дала ше хоттавул из. ومن قطعني, со хоадаьр, قطعه الله, Дала ше хоадавул из, йоах. Хьал иззал доккха дикаш да вайна кӀезига хеташ долча хӀамашкахь. Тахан адам хадара кийча да адам, гаргало хоадара кийча да, даьца-наьнаца эгӀа кийча да, ший вешийца, йишийца а, тайпан нахаца а, хӀана, адамий хьал тоаденнад. Адамо йоах тахан: со се воахалургва, воша веце а се воахалургва, лоалахо веце а се воахалургва. Из харцахьа къамаьл да. Вай вӀаший хоттаденна хилар, юкъе гаргало хоттадаь хилар, вай Даьлаца хоттаденна хилар да. Ахь хье нахацара эгӀа-эгӀа Ӏа гаргало хоадер фуд из, Даьлаца Ӏа хьай гаргало хоадер да из. Хьал цу гаргалоло йоах: Везан Даьла, со хеттар хьай хотталахь, со хоадер хьай хоадавелахь. Цудухьа вай эгӀа вагӀаш хул юкъе, эгӀазвахе хул, вӀаший вай къинтӀера довлар. Тахан ди мел долча дийнал дезагӀа ди да-кх пӀаьраска ди, пӀаьраска дийнахьа вай вӀаший къинтӀера довлар. Хьахулаш йолаш йолча еза ханаш теркалъеш вай вӀаший къинтӀера довлар. Дов дале, дов дитар, вай вӀаший мегаш хилар, цул дикагӀа долаш, цул Далла гарга дезагӀа долаш хӀама дац вайна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: يا معشر المسلمين, хӀай бусалба наьха тоаба, اتقوا الله, Даьлах кхера, йоах вайга пайхамаро, وصلوا أرحامكم, шоай гаргалолаш хотташ хилалаш, فإنه, болх ба шоана, ليس من ثواب, маьл бац шоана, أسرع, сихагӀа Дала маьл луш, من صلة الرحم, гаргало хоттарал сихагӀа Дала маьл луш цхьа маьл бац шоана, йоах. Хьал гаргало хеттача, иззал сиха Дала маьл лу. Амма бакъда цӀаькха маӀан доал цун, из гаргало хоадича, Дала цунна беш бола бекхам сиха белга. Дала гаргалолаш хотта а, уж гаргалолаш тоае а иман, товфикъ лолда вайна. Вай ламаза ха гарга я, гаргалолах кхы а дукха дувца хӀама дар вай. Бутт хьахилар, Мухьаррам бутт чакхбалар, кхоанара ди 29-гӀа ди да. Кхоана сарахьа чакхбала тарлуш ба Мухьаррам бутт. Хьахулар Сафар бутт ба. Нагахьа санна кхоана сарахьа бутт чакхбаьнна, бутт хьакхийтта хуле, кӀиран ди хьалхара ди хургда Сафар беттах, ца хуле, оршот ди хьалхара хургда. Цу тӀехьа боагӀар РабиӀул-аввал, пайхамар ваь бутт ба, мовлат бутт ба. Мовлат бутт хьахилар 29-гӀа октябрь бетта хьахулаш моттиг я вай. Дала мовлат беттах, тӀехьа тӀайоагӀаш йолча езача ханах, мархий беттах могаш-маьрша долаш дӀакхедолда вай. Дала вӀаший дукха деза, вӀаший тешаме хила, вӀаший къинтӀера довла Дала иман, товфикъ лолда вайна. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабалдолда. سلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا حرزا. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، اعملوا على مهل. Вайга ха йолча хана Ӏамал е еза вай. وكونوا من الله على وجل. Даьлах кхераш хила деза вай. ولا تغتروا, вай Ӏехадала йиш яц, بالأمل ونسيان الأجل, дог дахарца, Ӏоажал йицъярца. ولا تركنوا إلى الدنيا, дуненга товжа йиш яц вай. فإنها, из дуне, غدارة خداعة, Ӏехавеш да из. وقال أبو هريرة, Абу ХӀурайрата аьлар, رضي الله تعالى عنه: الدنيا, дуне, موقوفة بين السماء والأرض, лаьттан сигала юкъе соцадаь хьалъайла да из. كالشن البالي, йохкенна тишанча хӀамах тара. تنادي, кхайкаш да из, ربها, Даьлага, منذ خلقها إلى يوم يفنيها. Из Дала хьакхеллача хана денз пана хинна дӀадаллалца йолча заман чухь кхайкаш да из. يا رب، يا رب, йоах цо, хӀай са Даьла, لم تبغضني, эгӀаз хӀана вахав хьо сона, йоах Дала. Даьлага йоах цо, فيقول لها, Дала оал цунга: اسكتي, саца, يا لا شيء, вӀалла хӀама йоацар саца, аьнна йоах цунга Дала. وانتبهوا, сомадовла деза вай, من رقدتكم, вай набарах, قبل أن يقال, алалехь, فلان, хьанехк, عليل, цамогаш хилар, аьнна алалехь. أو مدنف ثقيل, дегӀ деза далар цун, дегӀа доал деш вац из, алалехь. فهل على الدواء من دليل, дарба хьехаргдар вий тӀаккха? وهل إلى الطبيب من سبيل, лор вехаргвар вий тӀаккха, алалехь. فتدعى لك الأنبياء, тӀаккха أطباء, лораш хьабехаргба хьона тӀаккха. ولا يرجى لك الشفاء, дарбага сатувса хӀама хургдац. ثم يقال, аргда тӀаккха: فلان, хьанехк-м, أوصى, васкет даьд, ولماله أحصى, ший рузкъах сай еш ва, аьле, аргда тӀаккха. ثم يقال, тӀаккха аргда: قد ثقل لسانه, мотт беза беннаб цун. فلا يكلم إخوانه, ший вежарашка къамаьл деш вац из. ولا يعرف جيرانه, лоалахой бовзаш вац из, аьнна, аргда тӀаккха. وعرق عند ذلك جبينك, тӀаккха шийла хьацар тӀатохаргда хьона. وتتابع أنينك, тӀаккха узам беш хургва хьо. وثبت يقينك, тӀаккха дог-тешар соцаргда хьа. وطمحت جفونك, бӀарг ногӀараш ӀотӀаухаш хургда хьа, деза хургда хьа. وصدقت ظنونك, хьона мел метта хӀама хьабакъ хургда хьона тӀаккха. وتجلجل لسانك, мотт соцаргба хьа. وبكى إخوانك, вежарий белхаргба хьа. وقيل لك, тӀаккха хьога аргда: هذا ابنك فلان, ер хьанехк хьа воӀ ва хьона, яхаргда хьога. وهذا أخوك فلان, ер хьанехк хьа воша ва, яхаргда хьога. ومنعت من الكلام, къамаьлах юхакхийтта хургва хьо, فلا تنطق, юстахуларгвац хьо. وختم على لسانك فلا ينطق, хьа метте мухӀар тоӀадергда, мотт лувш хургбац хьа. ثم حل بك القضاء, тӀаккха Даьла кхел йоссаргья хьоца. وانتزعت نفسك من الأعضاء, маьженашка озадаь са хьадоаккхаргда хьа тӀаккха. ثم عرج بها إلى السماء, сигала лакхдоаккхаргда са тӀаккха. فاجتمع عند ذلك, цунгахьа цу хана гуллургба хьона إخوانك, хьа вежарий. وأحضرت أكفانك, мерчи хьадахьаргда хьа. فغسلوك, лувчавергва хьо цар. وكفنوك, мерчи долалургда хьона. فانقطع عوادك, хьога зерате ихараш дӀахадаргба тӀаккха. واستراح حسادك, хьона хьагӀ яраш паргӀатбовргба. وانصرف أهلك, хьа ахӀал дӀадерзаргда хьона тӀаккха, إلى مالك, хьа рузкъа декъа аьнна. وبقيت, юхе вусаргва хьо, مرتهنا بأعمالك, хьай Ӏамалашта духьал ланкарвелла вусаргва хьо. فيا عباد الله، فانظروا إليها, цу дуненга хьажа деза вай, уйла е еза вай. بعين الحقيقة, боккъонца болча бӀаргаца хьажа деза вай. فإنها, из дуне, دار كثير بواقعها, балаш дукха дола дар да хьона из. وذم خالقها, Дала во могадаь долаш дола да хьона из дуне. وتذكروا, уйла еш хила деза вай, дагадоагӀаш хила деза вай. قول الله تعالى, лакха волча Даьла дош Муса-пайхамарга аьнна долаш да, عليه السلام. ومر موسى عليه السلام, Муса юхе гӀолла дехьаваьлар, برجل, цхьан къонахчох. وهو يبكي, велхаш вагӀар из. ورجع, из юхавоагӀача хана, وهو يبكي, велхаш вагӀар из. Даьлага дуӀа деш. فقال, Мусас аьлар тӀаккха, عليه السلام: يا رب, са Даьла, عبدك, хьа лай, يبكي, велхаш ва, من مخافتك, хьох кхераш. فقال, тӀаккха Дала аьлар: يا ابن عمران, хӀай Ӏимрана воӀ, عليه السلام, لو سال دماغه مع دموع عينيه, цун бӀаргхишцани цун хьоаха бӀаргех Ӏоухе, цул дукха из вийлха. ورفع يديه حتى يسقطا, из ши кулг Ӏодожжалца, из ши кулг хьаллаьца сога из дуӀа деш вагӀе, لم أغفر له, гешт дергдац хьона аз цунна, وهو يحب الدنيا, дуне из мел дезаш волча хана, аьлар йоах Дала. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.